Хакас кӧг тиріглерінең ойнапчатхан олғаннарның марии республика синінде пір чыл пазынаң солисттер паза ӧмелер аразында иртірілче. Пу наада республика синінде читінҷі хати чарлалған улуғ арға мӧрейде чоныбыстың кӧг инструменттерінең ойнирға ӱгренчеткен музыка школаларының иң артых ӧмелері постарының устарын кӧзіткеннер. Марығны республиканың олған искусство школазының олғаннарның оркестрі асхан. Олғаннарның артыс ӧмезінең Ольга Александровна Карачакова паза Алина Борисовна Туденева устапчалар. Кічіг чайаачыларның марии Хакасияның ӱгредіг паза наука, культура министерстволары паза Хакас национальнай искусство школазының хабазиинаң иртірілген. Улуғ арға мӧрей пасталар алнында марығның араласчыларынзар алғыстас сӧстерінең айланған Хакасияның культура министрінің тоғызын толдырчатхан Лариса Юрьевна Киштеева. Изеннер, аарлығ арғыстар, аалҷылар, ӱгретчілер паза ӱгренҷілер. Здравствуйте, дорогие участники. Марығда республиканың олған искусство школазының, Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы номер музыка школазының, Асхыс паза Алтай аймаандағы музыка школаларының прай 15 ӧме араласхан. Марығ инструментальнай паза фольклорнай ӧмелер аразында ирткен. Марығ чарғыҷыларына даа кічіг чайаачыларның устарын паалап, ой нимес тоғыс апарарға киліскен. Чарғыҷыларның санында полғаннар саблығ чайаачы устар: композитор, профессор, Россияның искусствоҷа саблығ деятелі Спартак Ким, Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармонияның артизі Марина Дорина, Ағбандағы музыка колледжінің ӱгретчізі Вячеслав Албычаков паза чарғыҷыларның кнезі полып тоғыс апарған музыка колледжінің ӱгретчізі Людмила Кирбижекова. Пӱӱнгі кӧзідібіс пастыра инструментальнай ӧмелернің араласчыларының устарын кӧріп аларзар. Марығ араласчылары частары хоостыра ікі чардыхти марығласханнар. Хакас национальнай искусство школазының музыка ӱгретчізі Ольга Александровна Карачакова ӱгренҷілерін улуғ синде иртірілчеткен марығға чыл сай матлама тимнеп араластырча. Пу даа ирткен марығға «Ала парыс» ӧмені, «Артыс» ӧмені паза хомыста ойнапчатханнарның дуэт тимнеен. «Ала парыс» ӧменің араласчылары прай кӱстерін салып ойнаан даа ползалар, чиңісті холға кир полбааннар. Олар марығның дипломанты полыбысханнар. Паза пір Ольга Александровна Карачакова паза Ирина Алексеевна Тугужекова тимнеен хомыстаң ойнапчатхан дуэт ідӧк марығның дипломанттары пол парғаннар. Ӧмелер пірсі-пірсінең артых устарын кӧзідерге харасханнар. Паза пір Ольга Александровна Карачакова тимнеен «Артыс» ӧменің араласчылары прай кӱстерін салып ойнап, марығда ӱзінҷі степеньніг лауреат атха турысханнар. Ағбандағы Александр Кенельнің адынаң пастағы номер музыка школаның ӱгренҷілері чатханнаң ойнап, айдас устарын кӧзіткеннер. Кічіг музыканттарны марығға тимнеен музыка ӱгретчізі Роберт Серафимович Чебодаев. Республика синінде иртірілчеткен марығларда Роберт Серафимовичтің ӱгренҷілері пір ле хати араласпинчалар. Марығда ікінҷі степеньніг лауреат атынаң таныхтатханнар. Асхыстағы олған искусство школазының «Алтын ӧменің» араласчылары сценада уғаа пос тудынып, чахсы ойнап, матлама устарын марығ чарғыҷыларына паза кӧрігҷілерге кӧзіткеннер. Олғаннар костюмнарын даа прай килістіре тимнептірлер. «Алтын ӧмені» марығға тимнеен чиит чайааҷы ӱгретчі Тарина Аркадьевна Такмашева. Ол 2016 чылдаң ӱгренҷілерін республика синіндегі улуғ марығда араластырча. Пу ирткен марығда «Алтын ӧме» чахсы тимненістерін кӧзідіп, иң артыхтарның санында адалғаннар, пастағы степеньніг лауреат атха турысханнар. Мин пу марығзар алты кізі ал килгем. Пу марығда минің наа ікі пала пастағызын выступать полған сценада. Ну, уғаа кӱстенчіктер минің палаҷахтарым, араласчалар. Піс пу марығда ікі номинацияда араласхабыс: фольклорный номинацияда паза инструментальный номинацияда. Пастағы возрастной группада араласхабыс. прай кӱс-кӱзін тимненгебіс. Палаҷахтар, ах, уғаа кӱстенчіктер. Оларға сидік полған, конечно. Ікі марығзар хайди тигі тимненгебіс. Пістің номинацияда фольклорное искусство мағаа Кызласская музыкальная школа кӧңніме кірген. Уғаа чахсы хызыҷахтар сарнапчалар. Пу марығда пӧзік уровень полдыр. Пу чылда уғаа пӧзік. Частары хоостыра ікінҷі пӧлікте араласхан олғаннар ідӧк пӧзік устарын кӧзіткеннер. Республика синінде кічіг чайаачыларның ирткен мариинда Хакас национальнай искусство школазының чиит чайаачы ӱгретчізі Аржан Вячеславович Туденев ӱгренҷілерін араластырарға кӱстенче. Аның холында чайаачы устарын асчатхан оолағастарнаң паза хызыҷахтарнаң ол кӧп тоғыс апарча. Аймах кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгредіп одырча. Пу ирткен марығда аның устаанаң хобырахтаң ойнапчатхан ӧме пастағызына марығда араласхан. Ӧменің араласчылары прай кӱстерін салып тимненген дее ползалар, тың чӱрексееннер. Олар ӱзінҷі степеньніг лауреат атха турысханнар. Республика синіндегі кічіг чайаачыларның мариин хай пірее іҷе-пабалар, ағаа-ууҷалар кӧріп аларға кил парчалар. Че пу марығ тынағ даа кӱнінде иртірілген полза, ноға-да кічіг чайаачыларның устарын кӧріп аларға килген іҷе-пабалар, ағаа-ууҷалар асхынах полғаннар. Че хай пірее ааллардаң ӧнетін пала-пархаларына хабас пирерге паза оларның чайаачы устарын кӧріп аларға килген іҷе-пабаларның кӧңнілерін олғаннарның ӧмелері аптааннар. Піди кӧргенде, республикада мағат мероприятие ирткен. Ӧнетін пӱӱн пу конкурсха килгем кӧріп аларға. Минің палам мында ансамбль «Тигір» хурунза чӧрче. Первый класстаң сығара піс Асхыста чӧргебіс, первый, четвёртый классха кире. Преподаватель пістің Юлия Ивановна Ташкенова полған. Анаң пеер килібіскенде Алина Борисовна и Аржан Вячеславович Туденевтер. Ну, улуғ алғыс ол преподавательлерге мин пирчем. Паланың ӱгредиин улуғ аалҷылар полысчалар. Если паланы кӧдірбезе преподаватель, ол даа талант піди сығар полбас. Аннаңар улуғ алғыс, Аржан Вячеславович, ол пастаан нимеге, хобырахтаң ӱгредерге. Ағаа улуғ алғыс читірчем. Ансамбльға чӧрчеткенде Аржан Вячеславович прай полысхан, оларны кӧдіріп одырған. И Алина Борисовна тоже, хайди тигі, найлы алғызым читірчем оларға. Олар полбаан полза, паланың пу нимезі пірдее сыхпаҷых таланты. Пістің Хакас чирінде мағат талантливый палалар кӧп полтыр. Прай Асхыс районынаң кӧп ансамбльнең килгеннер, пасха даа районнардаң. Но пеер килгенде саңай ӧріністіг меге пілдіріп парған. Палалар, кічіг дее полза, матап ойыннарын мағат кӧзіттілер. Оларзар кӧріп чӧ ӧрінгем. Мына кічігдең сығара иди чӧрчеткеннерін. Марығ араласчыларына паза кӧрігҷілерге Аржан Вячеславович Туденев мастер-класс иртірген. Ол чарыда чоохтап пирген ых кӧг тирінеңер паза ойнап кӧзіткен хайди ыхтың кӧӧн сығарып аларынаңар. Мастер-класста Аржан Вячеславовичке ӱгренҷізі Данил Кунучаков хабасхан. Чайаачы оолғыҷахтың Ых иң не хынчатхан паза аарлапчатхан кӧг тиріглерінің пірсі полча. Марығ иртер алнында Данил оң холын ағырт салған даа полза, марығда аралазып, матлама узын кӧзіткен. Чайаачы ӱгретчі Аржан Вячеславович Туденев паза пір ыыхтаң ойнапчатхан ӧме тӧстеп, марығда араластырған. Ӧменің араласчылары чахсы ойнап, матлама тимненістерін кӧзіткеннер. Тиктең нимес олар марығда ікінҷі степеньніг лауреат атха турысханнар. Наталья Албычакова музыкант, чиит чайаачы усты олғаннарның марығларында удаа кӧрерге килісче. Пу читінҷі хати республика синінде ирткен чоныбыстың кӧг тиріглерінде ойнапчатхан олғаннарның мариин ол ӧнетін килген кӧріп аларға. Мындағ республика сындағы, ниме, марығларда мин кӧрерге кӱстенчем килерге, ӱр чӧрбеем, мына, халғанҷы туста. Ам, мына, килгенде, кӧргенде, ниме, уғаа ӧріндірче пістің, хайди олғаннар ойнапчалар, хайдағ ӧмелер, хайдағ программалар тимнепчелер, хайдағ сарыннар тимнепчелер, хайди ойнапчалар, хайди, ниме, ансамбльде тудынчалар. Паза кӧрче ӱгретчілернің, ниме, кӱзі, хайдағ, нинҷе кӱс салыл парған, кӱстенгеннері кӧрче. Паза пірее ӧмелерде олғаннар, ниме, чахсы сарнапчалар, піреелері чахсы ойнапчалар, піреелері, ниме, артистичнер, ну, артистизм кӧрче чахсы. А пірее, ниме, ӧмелерде ол прай, ниме, пірге чыылып, мындағ мағат кӧрінче, мындағ ӧмелер че, хайдағ кӱстіг ӧмелер пар. Мағаа пӱӱн кӧңніме кірген мындағ ӧмелер, хай пірее ӧмелер, хайда олғаннар ойнапчалар, сарнапчалар. Паза олар пілчелер, нименеңер сарнапчалар, нименеңер ойнапчалар. Оларның, ниме, кӧңнілерінең пілдірче. Олар хайди олар, ниме, зрительлерге читіргеннерінең, ниме, пілдірче. Минің кӧңніме кірген ол кічіг оолағастар, ол ӧме оолағастарның. Хайди олар постарын сценада тудынчалар, олар уятпинчалар, олар сыхчалар, прай кӱзін салынчалар, пірдее ниме туртухпинчалар. Оларны, хайди тирге, таныхтир чыхсам. Паза Кызлас аалдаң хызыҷахтар, хайдағ оларның ӱннер, хайди олар сарнапчалар, оларның андағ ӱннер, хайди саңаҷахтар осхас, хайди уғаа чахсы сарнапчалар, паза ойнапчалар, и оларның, ниме, пілчелер, нименеңер сарнапчалар, и кӱстерін салынчалар, прай кӧрче чахсы. Оларны кӧрерге уғаа чахсы полған. Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Евгений Александрович Улугбашев кічіг чайаачыларның узын таптап, ӱгретчі тоғызын тӱзімніг апарча. Евгений Александрович чатханны тилідеріне, ағаа наа тыныс пиреріне кӧп тоғыс апарча. Марығға аның ӱгренҷілері айдас тимнентірлер. Турыстыра чиңісті холға киріп, ікінҷі степеньніг лауреаттар пол парғаннар. Марығ араласчылары хакас кӧг тиріглерінең ойнап, чон паза саблығ композиторларыбыстың Георгий Челбораковтың, Нина Катаеваның, Татьяна Шалгинованың, Юрий Киштеевтің, Евгений Улугбашевтің, анаң даа пасха композиторларның паза ідӧк ӱгретчілерінің чайаачы тоғыстарын, кӧглерін, сарыннарын паза тахпахтарын морсымнығ толдырғаннар. Кічіг чайаачыларның ӧмелері чоныбыстың кӧг тиріглерінең айдас ойнапчатханнарын матлама кӧзіткеннер. Пӱӱнгі кӧзідібісте прай марығ араласчыларын кӧзіт пирерге оңдай чоғыл. Аннаңар марығның узаранын килер неделяда «Чир-суум» кӧзідігде кӧріп аларзар.